Ego, ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse, bivaye n'aho umwe wese aherereye kuri uno mubumbe w'isi. Aho muri, twizere yuko mumeze neza, twizere ko mubayeho amahoro, mumeze neza mu miryango yanyu no mu vyanyu. Rero nanje kwashikiriza ikiganiro kugira ngo tube turaganira ku bijanye n'ibihe, ibihe vy'imvura canke ibihe vy'izuba. Murabona ngahaye imbere yanje, murabona hariho umurima uriko uruma, kandi wari umurima mwiza cane. Ngaha rero twari twarimye ibigori kandi vyari vyagenze neza. Si umurima wonyene, n'imirima myinshi vyari vyagenze neza, vyari vyakuze bimeze neza, ko twari twabitabiye bimeze neza, ariko twagiye guhura n'ikibazo c'izuba. Twahuye n'ikibazo c'izuba. Urabona ngaha ibiharage vyarumye, murabibona vyarumye. Ibigori navyo vyatanguye kuma. Rero ngaha nibaze ko mwese abandi aho muherereye imvura yoba ishobora kugwa neza. Mutubwire aho muherereye mwebwe, mbega aho muherereye imvura iragwa neza? Kumbure tuze turonke natwe aho dusumira, ko tweho twatashe kweri, twatashe kubera izuba ryatugotoye. Murabibona uno murima ingene umeze. Rero imvura yaraguye iratasura nabi imirima, ariko niho kabaye akamaramaza. Murabibona imvura iraza igomba kugwa, hagaca haza umuyaga. Murabona ngaha, murabona umuyaga, murumva umuyaga. Aha imvura yagomba kugwa, mugabo umuyaga waciye uza uca urayibuza kugwa. Rero imvura haraheze nk'ikiringo gishika nk'ukwezi tutabona imvura nyayo. Rero ngaha mu kiyaya c'Imbo, iyo imvura imaze igihe itagwa, imaze ukwezi, imaze indwi yonyene itagwa, isi yaho itangura kuma, usanga ari isi y'umusenyi canke isi imeze nk'ibumba. Rero iyo si kenshi na kenshi ntibika amazi, ntibika amazi. Iyo imvura itevye kugwa haca huma. Murabona rero imirima yarumye, kandi ibigori murazi ko bishikana imizi kure, ariko murabona vyatanguye kuma. Rero nagomba tube turaganira, mugire ama commentaires aho muherereye, mugire mutubwire mu zindi ntara kumbure ko imvura iriko iragwa, kugira ngo tugire ivyizigiro ko tuzoshobora kuronka aho tubigurira basi, ko tweho ngaha mu kiyaya c'Imbo murabona ko bitoroshe. Rero ikindi kibazo twokwiyumvira, mbega ko rimwe na rimwe ngaha twama tubura amazi, tukabura imvura rimwe na rimwe, mbega ikibazo twogikemura gute? Ko murabona abarimyi bahomba ari benshi, kandi baba basohoye amasuka, bashizemwo imitahe, ariko ugasanga izuba ryatse canke imvura imaze igihe itagwa, ugasanga vyose babiburiyemwo. None kino kibazo twogikemura gute? Abahinga mudufashe muri commentaire, mudufashe muri commentaire. Burya kandi nta kibura umuti, nta kibura umuti, ko murazi yuko igihugu cacu ari igihugu gifise amazi, kiri mu bihugu bifise amazi menshi, ariko nibaza ko hataboneka ubuhinga bwiza bwo gushikiriza amazi hose. Ni ukuvuga ngo tutarashobora kuronka amapompa ashikana amazi kure ku bantu nka bose. Yego, hariho abashobora gukora kugwiza amazi, ariko ibintu bizimvye, bishobora gushikira umwenegihugu wese. Rero mudufashe, mbega umwenegihugu wese aho ashobora kurimira yoshobora kuronka amazi gute, kugira ngo izuba ryatse canke imvura yitevye kugwa, kugira ngo yikore kuri ayo mazi? Nico rero twokwiga ico kibazo kugira ngo tugikure mu nzira, kuko ni ikibazo cama cisubirije. Umwaka umwe hagiye ugenda neza, n'uwukurikiye ukagenda neza, ariko ugasanga mu gace kanaka mu kindi gihe imvura irase kugwa. Rero ngaha iwacu imvura yase kugwa, murabona ko ibica bikurikira. Rero turabasaba kugira ngo mugire commentaire. Mugire commentaire kuri kino kibazo, kandi tubabaza aho muherereye namwe ingene imirima yifashe. Twebwe imirima yari imeze neza cane, ibiharage vyari vyameze neza, ibigori vyari bimeze neza, ariko ikibazo twahuye naco ni iki kibazo co kubura imvura. Kandi burya utari umurimyi ntushobora kubona akamaro neza na neza k'imvura, ariko iyo uri umurimyi niho ubona akamaro k'imvura. Nivyo urumva babivuga, mugabo uri umurimyi niho ubona akamaro neza na neza k'imvura. Iyo imvura ihagaritse kugwa niho ubona akamaro imvura yari ifise. Nuko rero abarimyi murabona ko abo ababa ahantu mufise imvura ko tuzobikorako mukadufata mu mugongo. Urabona ko twewe twatashe, ubona uwo murima kweri wagiye, si uwonyene, nshobora kubereka n'ahandi. Murabona ngaha ibigori vyumye, ibiharage vyamaze kumera nabi. Murabona imirima myinshi myinshi yarameze nabi cane kubera kubura imvura. Imvura iraza ikagomba kugwa, aho yoguye gaca irenga, haca haza umuyaga. Murumva umuyaga ngaho, murabona nk'uwo murima nawo nyene ibigori vyumye. Rero mugire commentaire mutubwire ingene twoshobora kugira gute twoshobora gukinga iyi ngorane rimwe na rimwe igaruka kenshi. Burya abantu bagiye hamwe, ivyumviro vyabo ni kirumara, kandi barashobora gushika ku kintu kanaka gishobora kubateza imbere. Narumvise ko hariho hamwe hamwe ibihugu biteye imbere usanga imvura bashobora kuyirema ikagwa, kuvuga baba bafise amapompe nyene akomeye ashobora kuvomera imirima yabo. Rero natwe turashobora gushira ivyumviro hamwe: mbega kino kibazo twogikemura gute? Cane cane abantu bafise uburyo barashobora kugwiza amapompe kugira ngo ashobore kuduha amazi, canke tugakwiragiza amazi hirya no hino mu bantu, kugira ngo mu gihe habuze imvura duce duvomera n'amazi asanzwe. Nuko rero turakeneye ivyumviro vyanyu, intererano zanyu nikirumara. Tukaba tubasezeye. Niba utaragira subscribe kuri channel yacu Vika Sava Official, turasaba kugira ngo ugire subscribe kugira ngo tugire umuryango muniniya cane w'abarimyi. Bye bye.